Ko ia e mālohi e vaʻinga ko eni e bantamweight. Ko ia e hopo atu, ko ia e foʻi eni, mālō ʻaupito fai fatongia. Itu ke laine nima ia. Laine nima, okay. Kapau ʻi he meʻa ko e. Mālōlō. Vaʻinga hoko mai heni, ko e vaʻinga Fasimafanga Vaini. Fasimafanga Vaini. Matamai ange ko e tau timi. Ke maʻu ia ke ʻomai. ʻE te maʻu sok ʻo hifo. Naʻe hili e vaʻinga ko ia ʻi bantamweight, kalasi ʻuluaki, te tau hoko atu leva ki he kuata fainolo, kalasi hono ua. ʻOku ou fakamālō kiate kinautolu kotoa pē kau sponsor ʻi he Kolomotuʻa Sevens 2018, Pangikē Langa Fakalakalaka, pehē foki ki he Kanoa Hotel, Home Guest Matalupe, PSP Bank. ʻI ai ʻoku ʻofa mai ʻaki e Coslow, Royco Shopping Centre, lahi taha ia ʻi Tonga ni. Fakaafeʻi kimoutolu ke mou ō ʻo fai hoʻomou shopping. Ko e Internal Affairs, Pasipoti, Morris Tonga, pehē ki he meʻaʻofa ʻoku foaki mai ʻe Ian Jones, ko e meʻaʻofa ʻoku foaki mai ʻe Fanga Māpuna, ʻo ʻUhila Tuitavake, pehē ki he kau sponsor ko e TCC, Sikaiola, Little Italy, Manu Mataele, Kuloka Construction, pehē foki kiate kinautolu kotoa pē naʻe ʻofa mai, koeʻuhi ko e tokonia ʻa e ngāue ko eni mo e tunameni, Kolomotuʻa Sevens 2018. Kei kole atu ʻe Melino, Melino Moeofa. Kole atu ki he ngaahi timi ka tau hiki mai e fika palani, ʻuluaki toko fitu, toko taha vaʻinga ke tokoni mai ki he filifili ko ē ʻoku mau fakahoko atu heni. Mo e fika ko ē tuʻa palani. ʻUluaki toko fitu, fika e tuʻa palani, mo e hingoa e tamasiʻi ʻuhiki masalisi. ʻO te hiki mai ʻa e hingoa ʻa taha foʻou, naʻe ʻikai ke tau ʻilo ki ai. Fakamanatu atu ki he kau vaʻinga, manatuʻi ko e ʻaho ni, ʻe ui atu ai ʻa e ʻakatemi, kae foki ngata ai, squad ko e toko fitu, kae pehē ki Tonga ē, ui kotoa atu he ʻaho ni. Makatuʻunga ia ʻi hoʻo teuteu fai. Moutolu ko ē ʻoku toki meʻa mai, kātaki mai ni, ʻo ō mai pē ki he faʻahi ko eni, teuteu ai. Nau ʻalu kotoa pē mei heni. Teuteu mai Fasi Mafanga, Vaini, ʻe ʻosi e vaʻinga ko eni. Ko e taimi ni ʻoku lolotonga fitu e toa ko Maʻafu, ke nima ʻa e Ngahau Koula. Lolotonga talitali mai e Haʻateiho Spartan. He vaʻinga ia pea mo e timi ʻe mālohi he vaʻinga ko eni ka hoko, Fasi Mafanga mo Vaini. Ko ia ʻe mālohi he tau ko eni, talitali ia, ʻe mālohi ko ia ʻi he vaʻinga vahaʻa ʻo Sofu pea mo Hihifo. Fasi Mafanga Vaini, ʻi tau lisiti heni. Teuteu mai ʻa Fasi Mafanga Vaini. ʻOsi ko ia hoko mai Sofu Hihifo. Pea kamata leva e kuata fainolo ko ia ki he pale ʻuluaki ʻi he kalasi hono ua. Vahaʻa ia Lavengatonga, Malisi, hoko atu ki ai Kausela Hakame, ʻEua Vatuʻu, pehē foki Toloa, pea mo e Fuekafa. Fakamālō atu kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau vaʻinga he ʻaho ni, mālō e poupou mai. Kahi ʻaho, ʻosi pē taimi. Kuo 17 ʻa e timi ko ia ʻa Ngāue Koula ki he 5 ʻa e Toa ko Maʻafu. Ko ia ai, ʻalu e Ngāue Koula ʻo talitali mai ia ki he vaʻinga ko ia, ki he vahaʻa ʻo Toku pea mo Hihifo. Taimi ni, fakafaka mai ni ki loto ka tau hoko atu. Fakafaka mai ni. Kau ʻi he taimi pē, taimi ni. Kono ki loto. ʻAlu ki loto, Fapau. Not bad for a Cuban that came from the south. Mommy, let's make like tickle bitties and bands, so we can make like a baby in here. I'm Baba. Had to fool with it, make my own playbook. I got no rules. ʻOsi ʻetau taimi, taimi. Freaky wild, yeah, crazy. I like the girls that dirty dance, I'm sway. I like the girls that's hot, fire blazing. I like the girls that like the sex amazing. I'm a bad man in an evil world. That's right. You're my type of girl. Give me some of it. Maybe I'm a madman in a woman's world. Come on over, give me what I deserve. Give it to me, baby. Are you ready for love? Come on, get it, girl. Come on, get it, girl. ʻOsi ʻetau taimi, taimi Fapau. Represent a billion dollar business from my ounce. Not bad for a Cuban that came from the south. Mommy, let's make like tickle bitties and bands, so we can make like a baby in here. I'm cool with it. Had to fool with it, make my own playbook. I got no rules in it. I like the girls that's freaky, wild, yeah, crazy. I like the girls that dirty dance, I'm sway. I like the girls that's hot, fire blazing. Kuati ko eni ki he Tonga ʻEi, pea pehē foki ki he Toko Fitu heni. Maʻu ko ia he ʻaho ni kuo ui ange. Makatuʻunga pē ʻo fakaʻaliʻali ko ia he ʻaho ni. Maʻu ai pē mo e ʻAkatemi heni. ʻOatu ʻa e fakamālō ki he kau sponsor ʻo e feʻauhi ʻo e taʻu ni, Kolomotuʻa Sevens he 2018. Pangikē Laka Fakalakalaka, Pacific Energy, Hōtele Tanoa, Comcast, Matalupe, PSP Bank, Sikaiola, TCC, Lito Italy, tokoni fai mai ʻa Kiloa, pehē foki tokoni lahi faufaua ko ē ʻoku tokoni mai ʻaki Coslow, Royco, tokoni ki he ngaahi pale ʻuluaki ko ia ʻo e ʻaho ni. Pehē foki Manu Mataele, Internal Affairs, Vaʻa Sipoti, pehē ki he Morris Tonga, meʻa fakafuofua mai EM Tong, meʻa fakafuofua mai Western Union, ko e WCCC, ʻi he kakai fefine, tokangaʻi kina e malu mo e hao e kakai fefine mo e fānau, tokoni fakahoko mai ʻe he ANZ Bank, meʻa fakafoaki mai ʻe he fanga makapuna, ʻUhila Tuʻitavake, pehē foki ki he DHL, pea Filipe mo Semi Vea. Pehē ki he tokoni fai mai he Liutai Enterprise, mo e ngaahi pale makehe ʻo e ʻaho ni. Ko ia, ko e tanga le. Teuteu mai Sopu Hihifo, Sopu mo Hihifo. ʻOua ʻe hoko mai heni. Fili pē ko ia tau ʻalu leva ki he feʻauhi kuata fainolo, kalasi ua ki he fale ʻuluaki. Vaʻinga pē eni ʻa e bottom eight, ʻa e kalasi ʻuluaki. Nau feʻauhi ʻanautolu ki he fika hiva. Ko e veni naʻe ʻi ai ʻoku tau ʻi mui ko eni. Ko e veni ke pākingi. Tuʻukai tali ni tau fitu. Tau fitu. Mālōlō ia ʻi he kau vaʻinga ko ia. Tosi ʻetau kemi hoko. Vahaʻa ʻo Sopu pea mo Hihifo. Sopu, Hihifo. Mālōlō e kemi ko eni, maʻu e hoko mai. Sopu pea mo Hihifo. Ngalu lulu naʻe papa, laʻi palai. Kange toʻo. Ngalu ko e papa. Ko e timi foki mālohi heni, ʻe vaʻinga ia mo e Haʻatei ʻo Spartan, ko e vaʻinga fika 13 ia ko ē ʻaho ni. ʻOsi mālohi ngaahi hau koula, talitali ia ki he timi ko ia mālohi vahaʻa ʻo Sopu pea mo Hihifo. Ko e pale fika hiva foki ʻaho ni, ko e paʻanga ia ʻe 800. ʻA ia ʻoku kau ia he ngaahi timi ko eni. Poto mo e ʻEiki, nau vaʻinga nautolu ko e paʻanga ʻe 800, ko e ʻulungia ai paʻanga ia ʻe 600. Sopu, Hihifo, fakakio mai taimi ni. ʻOsi pē ʻetau kamata. Fakamālō atu ki he ngaahi timi, kātaki ko ʻetau ngaahi timi, tau teuteu kotoa pē mei he tēniti ko eni. Kole atu pē ha kiʻi space, fakamolemole. ʻOange mai timi hoko ke mou hao pē he tēniti. Ko e kau poupou kotoa, kole ange ke nau ō muʻa ʻo siʻi meʻa mai he ngaahi tēniti ko ē. Kae ʻatā e space kia moutolu. ʻA ia, tau ʻamanaki pē ko e foʻi timi toko 13 pē, ke ʻi ai mo e faiako, trainer pea mo e pule. ʻE toenga ko e kakai, tukuange space koeʻuhi ko e ngaahi timi, ʻoku lahilahi e ngaahi timi ʻoku tau heni he ʻaho ni. Ko e taimi ʻoku 12 ai ni, ʻi he pito ʻa Fatumava. Tahi ahu. Ko ia taimi ni 14 Hafasi ki he 12 Vaini. Tatau ia ʻa e ʻakahi ʻo ʻU. 21 ki he 12. Mālō, ko ʻene lava ia e vaʻinga ko ia, mālō ia Hafasi. ʻA ia ko ʻene tuʻu he taimi ni e vaʻinga ʻa Hafasi pea mo Haʻateiho Spartan ʻi he vaʻinga fika 13 ʻo e floor ʻo e ʻaho ni. ʻOsi mālohi e ngahau koula. Talitali ia ke mālohi ʻi he vaʻinga ko eni, sopu mo hihifo ki loto. Hihifo ki loto ka tau kamata. Loto. ʻOi, tau taimi fakamaau. Ki loto. Sai ia, sai. Sai. Awa. Vaʻinga eni hono fā ʻo e bottom eight ʻa e kalasi ʻuluaki. Nautolu ʻe maʻu e faingamālie te nau toe hoko atu ki he vaʻinga ko ia he keimi hono 13, pea mo hono 14. ʻOsi mahino ʻa e vaʻinga ko ia he vahaʻa ʻo Haʻateiho pea mo Fasi Maʻufanga he keimi hono 13. ʻOsi mālohi foki ʻa Ngahau Koula ʻanenai, ʻa ia talitali Ngahau Koula ko hai ʻe mālohi ʻi he vaʻinga ko eni, ko ia ia te na vaʻinga hoko atu. Ko e tauʻi foki eni ʻo e meʻaʻofa paʻanga, fale paʻanga ʻe 800. Ko ia ʻe aʻu ki he fika 9, te ne maʻu ia ʻe 800. Ko ia ʻe fika 10, te ne maʻu ia ʻe 600. Teuteu mai e vaʻinga ʻuluaki kuata fainolo ki he fale ʻuluaki ʻo e kalasi ua, vahaʻa ʻo Lavengatonga mo Malisi, hoko mai Kausilaʻa mo Haʻakame, ʻEua mo Vaotuʻu, hoko mai ʻa Toloa mo e Fuekafa. Ngaahi kuata fainolo ē ki he fale ʻuluaki kalasi ua. Hili pē vaʻinga ko eni hoko mai ʻa Lavengatonga mo Malisi. Teuteu mai ki he vaʻinga kuata fainolo ʻuluaki. Mālōlō ai pē. ʻE teu mai e vaʻinga ko e kuata fainolo ʻuluaki kalasi ua. Vahaʻa ko ia ʻo Lavengatonga mo Maris. Lavengatonga Maris. ʻE teu mai kimoua. Hili e vaʻinga ko eni manatuʻi e team list. Tuka Falani ke tohi mai ai. ʻUluaki toko fitu kātaki, tokoni mai ki he live stream ʻetau feʻauhi. Oi, ʻe titui ē, ko titui ē la. Manta ko e kiʻi saisai. Mau ke tosi e keni. Malisi eni. ʻE teu mai Lavengatonga, Maris, ʻi he hili e vaʻinga ko ia, hoko mai e kau Sela Haʻakame, ʻEua Vātuʻu, ʻo pehē foki ki Toloa mo e Fuekafa, ko e kuata fainolo ia ki he fale ʻuluaki, kalasi ua. Ka hili pē kuata fainolo ki he kalasi ua, hoko mai pē kuata fainolo ʻa e kalasi ʻuluaki. ʻUluaki vaʻinga he kuata fainolo kalasi ʻuluaki, Maris Lavengamālie, hoko mai ʻa Kolomotuʻa Hasini, hoko mai ʻa Toloa pea mo Havelu, ʻo pehē foki ki Ngeleʻia pea mo e Tavatuʻutolu. Ngaahi vaʻinga kuata fainolo ia ki he fale ʻuluaki, kalasi ua pea mo e kalasi ʻuluaki. Fakatokangaʻi ange ko e vaʻinga ko e fānau fefine, toki vaʻinga kotoa pē ia ʻanai ʻi he fainolo. ʻOsi puka ʻe Haʻateiho, pehē ki Fasi Māfanga, ʻa e semifainolo ko eni ki he bottom eight, ʻa ia ko e tauʻi ʻa e position kipa hiva. Ngahau Koula, talitali ia ke mālohi ʻi he vaʻinga ko eni. Lava ia e vaʻinga ko ia, tau hoko atu ki he vaʻinga ʻuluaki kuata fainolo kalasi ua. Kuata fainolo kalasi ua, vahaʻa Mega Tonga mo Marist. Tau ki he pale ʻuluaki, ʻuluaki kuata fainolo ʻi kalasi ua. Pasi mai ki Mega Tonga. Ko e ikuna ʻe tini ʻa Sopu, ʻa e tini ʻa Ifo ko e 5 ki he 0. ʻA ia ʻoku ʻalu ʻa Sopu ki he vaʻinga semi fainolo, mo e timi ko ia ʻa Ngahau Koula. ʻUluaki tataʻo ia ʻo e kuata fainolo ʻuluaki kalasi ua. Tataʻo ʻa Lavenga Tonga. Toe ʻa e ʻAkapakū, 5 ki he 0. Kahi ʻahu, kai 7 ki he 0. 7 ʻa Lavenga Tonga ki he 0. Tau ʻi puke ʻe fale paʻanga, paʻanga ʻe 3,500. Ko e ʻuluaki kuata fainolo ʻi he halanga ki he pale ʻuluaki. Siu Kaka. ʻInau ange ʻa Siu. Siukakala Fakaʻofoʻofa. Ke takai mai ke ta sio ki he meʻa ko eni. Teuteu mai e kau Sela mo Hakame. Kau Sela mo Hakame. Pehē foki ki ʻEua mo Vātuʻu, Toloa mo Puepapa. Ko e kakato ia ʻa e kuata fainolo ko ia kalasi ua. Toe kata ʻo e timi ko ia Lavengatonga. Konga ʻuluaki pē foki eni ʻo e kuata fainolo ʻuluaki ʻo e kalasi ua. ʻAkahi ʻa hū, ʻalu hake kai tani mo tapa, tapa ki he noa ʻa e Malu. Mālōlō ai pē ʻa e timi, ko e kātaki mai fakafofonga mei he kau Sela mo Hakame, tosi ʻetau keimi mo fakamaau, fakatokangaʻi ange pē ʻe he ngaahi timi, ko ʻene mālōlō pē keimi ko ia ʻoku lolotonga lele, tosi ʻetau keimi, ʻomi mo ha fakafofonga ke fakamaau kimui ni. Tuʻu ia e ʻuluaki kuata fainolo ki he pale ʻuluaki e kalasi ua. Lolotonga 14 Lavengatonga ki he 5 ʻa e Malu. Tuʻunga ua foki eni, na te ʻaua uhi pē. Teuteu mai e kau Sela Hakame, pea mo ʻetau team list, ka ne hili pē vaʻinga ko eni. Lolotonga 14 ko e 5. ʻA e kai ko eni. Kau Sela Hakame, vaʻinga hoko ʻo ia. ʻAkahiahu, 12, 14. 12 ki he 14. Pea ko ʻene lava ia e vaʻinga ko ia. Kuo mālohi ʻa Lavengatonga, ʻalu ia tali ki he semi final, ki he fale ʻuluaki. Ko Maris, ko e hopo atu pē ʻi he vaʻinga, ʻi he 75, 6, 7 mo e 8. Vaʻinga hoko eni, kau Sela, vaʻinga ia pea mo Hakame. Mālō. Hakame, taimi mahuʻinga ʻaupito. Tau kiʻi tokoni atu pē ʻa e ko e ongo ʻaho ko ē. Ke kiʻi ngatolo mai ʻa e taimi kimuʻa. Ngatolo mai kau taimi kimuʻa. Kuata fainolo hono ua kalasi ua. Kole atu ki he kakai ko ena ʻoku tuʻu mai ko ā he meʻalele. ʻO maʻu mai ki loto maʻamaʻa pē hū. Mātokoni mai ki he tengaʻi pale ko eni. Mou nofo hena ʻoku lāina. Polisi ko e meʻalele ʻoku tuʻu mei tuʻa ʻo sio mai ki loto ni. ʻOatu e fakamālō ki he kau sponsor ʻo e tunameni ko eni Kolomotuʻa Sevens ki he 2018. Maʻu, fakamaau ka tau kamata. ʻEua mo Vanuʻu, kau ia hoko mai. Fakamālō ki he ngaahi kautaha naʻa nau foaki e meʻaʻofa paʻanga lahi ko ia, ʻe fakahoko ʻaki ʻetau feʻauhi, hangē ko ia ko e Coslow, Royco. Foaki e ngaahi meʻaʻofa paʻanga ki he fale ʻuluaki ʻo e ngaahi kalasi, pehē ke tokoni ʻo fakahoko mai, fanga mokopuna ʻo ʻUhila Tuʻitavake, nautolu ia e kau sponsor lalahi ʻo e feʻauhi ko eni. Fakamālō atu ki he pangikē PSP, pehē foki ki he tokoni ʻoku fakahoko mai ʻe he Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Vaʻa Sipoti. Pehē foki ki he tokoni ʻoku fakahoko mai ʻe he TCC, Kuloka Construction, pehē ki he Tanoa Hotel, nautolu ia ngaahi kautaha lalahi, nau foaki e ngaahi meʻaʻofa, pehē ki he Ian Jones, foaki e meʻaʻofa lalahi ko ia, ke fakakātoaʻaki ʻa e ngaahi meʻaʻofa paʻanga ʻo ʻetau feʻauhi. ʻAho ni foki ia, ʻe foaki ai e ngaahi meʻaʻofa ko ia ki he ngaahi fale, hokohoko pē mei he fika ʻuluaki ki he fika hono 16. ʻUluaki tataʻo ia ʻo e vaʻinga kuata fainolo hono ua, kalasi hono ua, tataʻo ai ʻa Haʻakame. atu ki he kau poupou. Kuloka Construction, pehē ki he Tanoa Hotel, nautolu ia ngaahi kautaha lalahi, nau foaki ngaahi meʻaʻofa, pehē ki he Ian Song, foaki meʻaʻofa lalahi ko ia, ʻe fakatapu. Ko aʻu ai e kau sela ʻi he laini tatau. ʻE nima ki he noa, toe tatau ko eni e kau sela, tauaki nima ia. Toe ʻa e ʻakapahū. Teuteu mai ʻa ʻEua mo Matuʻu. Kei tauaki nima pē kai he taimi ni. Nima Hakame, nima e kau sela. Ko aʻu ai e kau sela ki he laini tatau. Toe aʻu ai e kau sela ki he laini tatau. Naʻe hili pē foki ʻa e ʻakapahū ko eni mālōlō, kole atu ke tosi ʻetau keimi hoko, vahaʻa Matuʻu pea mo ʻEua. Kahi e pulu ko ia ʻo hū, lata e kai ʻo 12 ki he nima. Kole atu ki ha fakafofonga e tosi ʻetau keimi, ko e mālōlō pē keimi ko ē ʻi muʻa hoʻo keimi. Lava mai ha taha ke fakamaau ke tosi. Koeʻuhi ko e fili mahuʻinga ia ki he kamata ko ē hoʻo keimi, ʻoku ʻi ai hoʻo palani mo fokotuʻutuʻu ki ai. Kamata ʻetau tuʻunga ua ʻi he kuata fainolo, hono ua ko ia ʻo e ʻaho ni ki he kalasi ua. Fatu ki ha fakafofonga, tosi ʻetau keimi. 19 ki he 5. 19 e Kausela, ki he 5 ʻa Haʻakame. ʻAu eni ke lau ʻo taimi. Ko e tataʻo ia ʻa Haʻakame ki he ʻaho ni. 10 he taimi ni ki he 19. Toe ʻa e kapahu ko ena ʻa Haʻakame. Kuata fainolo ia hono ua, ki he pale ʻuluaki kalasi ua. ʻAkahi ia ʻo 10 ki he 19. Kole atu meia Fakamelino. ʻIo, Melino Moeofa. Hiki mai fika Falani. Tokotaha vaʻinga. ʻUluaki ki he fitu. Tau ke kau talifaki. Tatau ko ia ʻoku 15 15. 15 ki he 19. Kakai ʻAhu, 17, 19. Tatau. 24 taimi ni ki he 17. ʻAkahi ʻa 24 ki he 17, ko e kakato e taimi. Mālohi e Kausela. ʻAlu ia talitali ki he vaʻinga e vahaʻa Toloa mo Fuekafa. Talitali mai ʻa Lavenga Tonga, ki he mālohi ko eni e vahaʻa ʻo ʻEua pea mo Vanuʻu. Mālō, kātaki moutolu kotoa pē mou ō mai ʻo poupou ki homou ngaahi timi, ko e tau faʻahi poupou ki he faʻahi ko ē, kole pē ki he kau faiako mo e kau pule kātaki. Tuku atu mo e tēpile ko eni ko e kau ngāue. Kuota fainolo hono tolu. Vahaʻa ʻo ʻEua, pea mo Vanuʻu. Ko e timi ko ē ʻa Vanuʻu, Tēvita Fangupō, Saia Teumohenga, Piliaʻi Mokofisi, Mōsese Sā, Peni Fonua, Tēvita ʻEkuasi, Sione Vuna, Simana Havea, Naisa Namoa, Tohi Tūʻuta, Vilisoni Teumohenga, pea mo Lakusa Tuʻikolongahau. Pule timi ko Paula Fiu, faiako ko Lāunga Taufa, Toina ʻAolelei Fonua. Timi ʻa ʻEua, Vili Lani, Veimau Fetuʻu, Sione Matani Fitou, Sione Fetuʻu, Sione Lasalosi, Limihai Lasalosi, kapiteni ia, Taukeiola Tekiu, ko ia ko e tokoni. Veteange Lātū, Fiao Kalu, Maka Lauki, Sione Tumukia, ʻOfa Matealona. Sīnia ʻa ʻIua, kuo tataʻo foki ʻa e timi ko ia ʻa Mātuʻu. Pule ko e timi ʻa ʻIua, ko Fononga Tekiu. Tahi ʻa hū, fitu ʻa Mātuʻu, ʻi he kei halakai ʻa ʻIua. Faiako ko Uingiu Lasalosi, pea ko e trainer ʻAmoni ʻAtoa, ko e ongo timi ia ʻoku na kuata fainolo hono tolu, ʻa e kalasi hono ua. Kole atu kimoutolu kotoa pē kau mamata, kātaki ko e ngaahi tēniti, ʻoku ʻikai ke fai ha ifi tapaka ia ai. ʻOku ʻikai ke fai ha ifi tapaka ngaahi tēniti. ʻAlu ke veʻe atu mei ai. Tatau mamao, ʻikai mālōlō ia ʻa e ʻalu ia. Ko e tatau, tatau. Tahi ʻa hū. Tapa Vatu. Kei halakai pē ʻIua. Teuteu mai e vaʻinga ko ia ʻa Toloa, pea mo e Fuekafa. Vaʻinga fika 4 ia kuata fainolo kalasi ua, ki he pale ʻuluaki. Toloa, Fuekafa. Koloa Fuatafa, mālōlō pē kei ko eni tosi ʻetau keimi. Mahili pē vaʻinga ko ia hono fā kuata fainolo ki he pale ʻuluaki kalasi ua. ʻO hoko atu pē ki he kuata fainolo ʻo e kalasi puluaki. ʻA ia ʻoku kamata ia ʻe Malisi Lavengamālie, hoko mai Kolomotuʻa Haʻasini, hoko mai ai ʻa Koloa ko Havelu, pea hoko mai ia pea mo Tauakiʻitolu. Toe aʻu ai e timi ko ia ʻa Vaotuʻu ki he laini tatau. 19 he taimi ni. Toe ʻa Kapuahu. Mālōlō ia e kau ko eni, kei laka Vaotuʻu ko e 19 ki he 0 ʻa ʻEua, teuteu mai Koloa mo Fuatafa. Hili ko ia hoko mai leva kuata fainolo ʻa e ngaahi kalasi ʻuluaki. Fakatokangaʻi ange ngaahi timi, ke ʻi ai e kiʻi ngaʻunu mai taimi kimuʻa, fakamālō atu hoʻomou tokoni mai. Koeʻuhi pē ke fakafaingamālie ʻa e efiafi. Koeʻuhi ko e ngaahi keimi fakakātoa ʻe tolu fā, tau feinga ke fakakakato ʻi he ʻaho ni. Kuo aʻu ʻa ʻEua ki he laini tatau. 5 ʻa ʻEua he taimi ni. 19 ʻa Vaotuʻu. 5, 19 hū. 7 ki he 19. Kick off, kick off. Kick off. ʻOsi maʻu fetongi. ʻAlu. 12-19. 14-19. Tuakai Tanimi, 14 ʻe ua, 19 Haʻavatu. 21 ʻe ua, 19 Vaotuʻu. 21-19. Ke tau mai ʻa e Vaivatu ia, ʻa Soloa, pea mo e Fuekafa. ʻE laka pē foki ʻe ua, ko e 21 ki he 19 ʻa Vaotuʻu. Kei talitali mai ʻa Lavengatonga pe ko hai ʻe mālohi ʻi he vaʻinga ko eni, naua ia e vaʻinga. Talitali mai e kau sela, ʻi he vaʻinga ko eni Toloa, pea mo Fuekafa. Ko ʻene lava ia e vaʻinga ko ia, ko e mālohi ʻa ʻEua, ko e 21 ki he 19 ʻa Vaotuʻu. Toloa, pea mo e Fuekafa. Fai tau timi lisi heni Fuekafa. Timi ko ia Fuekafa ko eni, Maka Tomia, Siaosi Huihui, Lotu Filipine, Soane Taai, ʻApolo Lauhingoa, Seni Hifo, Young Komi, Daniela Komi, Latu Lutui, Maliu Tomia, ʻAseli Uiaki, pea mo Filipe Lopeti. Pule timi, Salesi Fifita, faiako Lotu Filipine, pea trainer Fetuʻu Taai. Kole atu Fuekafa, hiki mai fika falani masi vaʻinga kātaki. Timi ʻa Toloa ki he ʻaho ni, ko Pangi Kitau, Sosefo Tai, tokoni kapiteni. Heimuli Taufa, Feleti Tuʻiono, Tuʻiono, ʻa ko ia ko e kapiteni. Sinali Mahe, Sione ʻEteaki, Finau Sulunga, ʻOloseti Voni, ʻAisea Makasini, ʻIsileli Takala, Tuipu Lotumuli, ʻEneasi Takala. Pule timi, Faifekau Kavamone Fisiho, faiako Siaosi ʻApiola, trainer Siu ʻIvaha Mamaʻo Pango. ʻUluaki tataʻo ia ʻi he kuata fainolo, ko e ʻosi ko ia kalasi ua, ko e tataʻo ai ʻa Fuekafa. 5 ki he 0. Ko e aʻu e timi ko ia ki he tafa, ko e tafa. 10 he taimi, ke noa Toloa. Ka hili pē eni tau kamata leva e kuata fainolo ʻa e ngaahi kalasi ʻuluaki ki he fale ʻuluaki. Vahaʻa ia ʻo e Mālisi, Lavengamālie, hoko mai ʻa Kolomotuʻa pea mo Haʻasini, Toloa pea mo Havelu, pea pehē foki ki Ngeleʻia, Tavatuʻutolu. Tuʻu ia ʻetau ngaahi teimi ki he ʻaho ni. Moutolu ko ia ʻoku toki aʻu mai, kātaki kapau ʻoku fiemaʻu e tuloa, ʻoatu ki heni, ʻoatu e tuloa ko ia, ko e toki update ia ʻetau tuloa ki he vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Matangai ange ko ʻetau ʻalu ko ē ki he semi-final, ʻoku tau ʻalu leva mei he Pool A B, ke vaʻinga ia pea mo e Pool C, B pea mo e D, ʻi he semi-final. Fakamanatu atu ko e fifili ko ē ongo squad ki he toko fitu, fakafonua pea pehē ki Tonga ʻe ui atu pē mo ia ʻi he ʻaho ni. Pea mo hoʻomou taimi fakamālohisino ko e 4, ʻi he ʻaho Mōnite ki Longolongo pē. Taimi 4 ki Longolongo, moutolu ko ē ʻe ui atu homou hingoa. Tatau ia ke kapa. ʻEi, 17 ke noa, toe ʻa Kapahu. 17 ke noa, mālōlō ia ʻetau vaʻinga ko eni. ʻI te Mālisi Lavengamālie, Mālisi Lavengamālie, tosi ʻetau keimi mo e fakamaau he taimi ni. Fakamālō atu ki he kau sponsor kotoa pē. Mo e meʻa ʻofa mai fakakakato e Kolomotuʻa Sevens ki he 2018, ʻaho fakaʻosi eni. ʻAho fakaʻosi eni ʻetau feʻauhi. Meʻa ʻofa ʻoku foaki mai ʻe he Hōtele Tanoa, pehē ki he meʻa ʻofa ʻoku foaki mai Home Guest, ʻe Matalupe, PFC Bank, pehē ki he meʻaʻofa ʻoku foaki mai ʻe Crossroad, pehē ki he Royco, ʻe meʻaʻofa ʻoku foaki mai ʻe Internal Affairs, ʻe Sipoti, pehē ki he meʻaʻofa ʻe EMCO, ko e Puloka Construction, ʻe meʻaʻofa paʻanga mo e tokoni kuo hoko mai, maʻa vakapuna ʻa ʻUhila Tuʻitavake, pehē ki he DHL, Filipe mo Senivea, pehē ki he meʻaʻofa ANZ Bank, WCCC, ʻi he Western Union, ngaahi kautaha ia, nau tokoni mai ʻi he papaʻanga ʻi he taʻu feʻauhi. Kakai ʻa Hū, Siosaia Taʻenimu 24. 24 ki he 0-3. 24 Siosafa, 0-3. Ko e kuota fainolo fakaʻosi ia ʻa e ngaahi kalasi ua. Mau e timi ʻa Toloa ki he laini tatau. 5 ki he 24. Tahi ʻa Uhu.